يقول لك الحين اكثر من شخص موجود في الاستديو، فلازم توزع الكاميرات بينهم. النصيحة الأولى أنك دائما الكاميرا تركز على الشخص اللي يتكلم. Don't stay on the same shot for too long. 10 وما تتمي على نفس الكاميرا أكثر من 10 seconds ثواني. at the most. Stick to these rules and you'll be fine. It's not as complicated يلا إن شاء الله ما as it ننطرد. sounds. You've seen programs on television, haven't you? Make it look like those. Might as well get screen one selected now. No need to wait for the broadcast to كم؟ start. 18 Try and ثانية stay باقي. ahead, mate. يخرب بيتهم مش جاهزين ولا واحد جاهز، باقي 10 ثواني. Thank you so much. 10 seconds, everybody. Okay، 3 و4، 3 4 البنت، 3 هذا، واثنين الكل، 5, واحد هذا. 4, 3. Welcome back to the National Nightly News. Later, we'll be hearing from shock election winners Advance. But first, Get our ready to go to Megan on screen Megan four. Wolf is here with a star of both stage and screen. من اللي بيتكلم أول؟ Megan? Thank Megan. you, Jeremy. Megan Wolf, culture correspondent. And today I have a guest who starred in everything from Shakespeare to Right, the go to shop. Blunderclatch on screen three when she says his name. By none other than Lawrence Blunderclatch. Thank you so much for coming on. Oh, my dear. I do hope you believe كان what يستعجل شوية. أيوه يلمس. today is among Switch to two for the wide now. May I say, happy أوه New Year طولت with us أكثر من as 10 well. ثواني الظاهر. Right, now just try and stay on whoever's talking. Latest Okay. movie, which is called ركز في اللي يتكلم. medicated. وين راح المذيع هذاك؟ Wow, what was that like? Well, as I said to Peter at the wrap, لازم المفروض ما ابدل بسرعة. Jensen, the director, Give us a look at Megan's reaction. Lovely. Now back to Thunder Twat. I've worked with him on يلا several movies. خلاص صرت محترف يا اخوان. I said to Peter, what a ضحكت. wild ride this has been. And do you know what, Megan? I really meant that. Wow, that is fantastic. And am I right in saying that the character you play in this movie is quite an academic one? Absolutely right. A scientist. Was that a challenge at all? What exactly are you implying? But seriously, yes, you're right. It was a complete departure from my last starring role when I played Sergeant Brock. هذا Rockman ال reaction in اللي كنت Bullet اتكلم Man. عليه يا اخوان. You'll remember the وهي طفشانة منه اصلا. story of one soldier's fight for a love that surpasses all others. A love, of course, ليش جبت الكاميرا عليها؟ وين ثلاثة؟ grossed over $1 billion. Sir, honestly, who's counting? It's a role that saw you scoop two Best Actor awards, if I remember correctly. It's so sweet of you to mention it, but I really am not in it for the awards. Although those three little statues do take pride of place on my mantelpiece. With all the others, I'm sure. ليه تكلمتي بسرعة؟ You're not doing it for the awards. What is it then that drives you? That is a beautiful question, Megan. الحين بتفلسف شكله. خل الكاميرا عنده. Like you, I'm afraid. Cut me, and I will bleed. And often, that's how it feels, doesn't it? Doesn't it? فلسفة فلسفة. Bleeding, giving, suffering for one's audience. جالسة تقرا في هذا، okay معليش جبت العيد، المفروض انه I do it for the people that I inspire. The little people. But most تعطي of all, اللي I think كذا I do okay it for خلص علينا يا change فلسفة. that I can bring about in the world. And today, of course, we're in for some real change, it looks like, in the coming few months. What do you make of this historic election result? Oh, well. Well, now you're asking. Historic election result. Indeed. Historic is the word. ايش في اللي زعل؟ كان المفروض Difficult, سنة. isn't it? Very difficult. But I think I've always been quite clear that when it comes to politics, one should always اوه يا شباب يعطيني بالاصفر هنا. اذا كان ال Oh, don't worry, he won't do it again. I said fuck. Shit, he did it again. Okay, don't panic. I'll explain how to deal with swearing at the break. Medicated, which opens next week. جاب العيد جاب العيد جاب العيد. Jeremy on screen one for a VT of the movie clip. You'll get a countdown on the screen, but I'll just let Megan cue you in. My character, أركز في Dr. هذا ولا في Lance هذا ولا Hemlock, is faced with a decision that could affect humanity's very survival. Exciting stuff. Let's take a look. Exciting stuff. Cool, Okay, looks like رحنا Blunderclatch لل trailer. is losing it in the studio, but we ain't got time for that. There's more وش في اللي زعلان هذا ذي تبكي؟ It's a bit trickier this time, mate. Use that little flashing joystick to the left of the knob, or hold down your middle mouse or Alt on your keyboard. ايش اللي صاير يا And as the اخوان؟ frequency changes, أبغى match it أشوف to the فوق. right bit by dragging right. You think I don't know that? Dr. Lance to you, Miss Flanagan. Okay العيد العيد. Okay هذه الموجات مش بس الصوتية، الموجات بعد Next, we're going to ال visual change يعني. the amplitude. Same as last time. Little joystick or hold Alt or middle mouse, and this time push upwards. Upwards, mate. Upwards. But I didn't listen. Up ولا فوق ولا Lance, you said. ايش السالفة؟ Right, now let's match it back by going downwards. ما في شيء جايب العيد فيه يا اخوان. The virus. The sterility. كيف تصغرها؟ This folder. This folder. This is the key. Bloody perfect, mate. والله لا perfect ولا شيء، بس تسلك لي انت. طيب الحين 7 ثواني يا اخوان باقي على هذا ونرجع للمشهد او نروح دعاية، نروح دعاية. Okay. Right, I guess I better explain how to deal with حلو. bleeping out C يوديني swear words. دعاية. As you've probably noticed, A, the B, C. broadcast screen here is about 2 seconds behind the master screen here. When someone says a naughty word, the bleep button lights up. Okay like this. علمني على الزر الاحمر Two هذا. seconds later, you'll hear that swear word going out on the broadcast, and you need to hold down the bleep button or the space bar on your keyboard for as long as the swear word lasts. حلو. It can take a bit of practice getting used to hearing two things at once. Just stay calm and you'll get it. And if you can't tell when to bleep, just above the button, you'll literally be able to see the sound scrolling by. All you got to do is hold it down while the red bit is over أها، the red حلو، حلو، line. حلو، حلو، واضح. Simple. Of course, if you do it by eye, you'll have to take your eye off the screens. That's why real professionals do it by ear. حلو، يقول لي هنا يا جماعة الزر الأحمر هذا تضغط space على طول، يوم يسب أو يغلط أو أي شيء تضغط هذا ويبين لك بعد، تقدر تشوفه بعينك أن شو اسمه الأحمر، المكان الأحمر تضغط وتتجاوز أو تقص اللقطة هذه أو الصوت الفلاني هذا. لكن يقول لك المحترفين مثلي ما يشوفون ال box هذا اللي هنا عشان ما يشيل عينه من الشاشات هنا. مجرد ما تسمع السبة احسب ثانيتين في مخك واضغط space، فأنت تقص شو اسمه السبة هذه بدون ما تشوف هنا. Most people like to have the volume of the broadcast screen a little bit below the master screen. Let's set it now. Okay هنا يقول لك الاصوات حق الشاشه اللي يشوفونها الناس مع Mate, الاصوات if you don't turn up the broadcast اللي موجوده عندك في الاستوديو. فالحين ممكن اوازن فيها، ممكن تسمعون الصدى يا اخوان عشان موجود عندي الصوتين، فانا بحذف الصوت اللي يشوفونه الجمهور، بركز على الصوت اللي موجود عندي في الاستوديو، احس افضل لان كل شيء يكون متطابق. volume, you won't be able to time your bleeps. Or Good. you could take You're advantage of a set to famous start nightlife. censoring. ايوه هذا اللي هو اللي It takes a little البودكاست وهذا practice, ال live. but I'll try and help you through it, and soon we'll have you bleeping like a pro. Remember, button lights up, count one, two, and hold it down. Remember to select screen one Apparently now he's that been you've drinking got since the lunchtime. feed. Christ, you're Don't online. wait ضبطوا لنا for the المكتب broadcast to الطيب. go live. God help whoever That's has to too bleep this. late. You can 10 use the seconds, number everybody. buttons on your I mean, a keyboard, lawyer and a 1 to TV 4. personality Okay. running the country. Seriously? We've had worse. 5, 4, 3 3. 2 1. Welcome back. And I'm told we can now go live to Advance headquarters, where the two leaders, ما أدري Peter استعجلت ولا. Clement and Julia Salisbury, are about to make their acceptance address. Oh shit, he's pissed. Shall I Get ready to start? bleep. Go for it, Pet. Okay. Well, thank you all for coming. And, well, where do I start? What a day. They said we couldn't do it. They certainly did. They used every dirty, low-down, lying southern bastard trick they had against us. But you, Okay ضبطها ضبطها يا اخوان you saw ضبطها والله. right through their shit. خرب بيت هذا جالس I'm يسبب sorry about the شيء. language there. Sorry about that. I've had a couple of celebratory pints. Makes me coarser than the granny's fanny. Memorably put. Nailed it. But to be honest, who can blame Peter for حلو حلو celebrating? حلو. But today is day one of a new future. A better, fairer future. So perhaps we ما should ادري يا all اخوان اذا celebrate. السي دي هذا اللي اخترته انا هو شو اسمه اللي نشوفه الحين ولا ايش الفكره من اللي موجود هذا هنا. Okay. Again, colourfully put, but not inaccurate. في كلمه Before we came out here to address the سمعوها. nation, we used our executive powers to pass the Assets and Wealth Act. Tax Office, we have produced a definitive list of every ليش person in هذا the جالسين country هنا في with wealth الاستوديو؟ into the millions. صعب يا اخوان والله صعب. You rather you don't. Because the likes of you and me are not welcome in their gated communities. Tomorrow we will be introducing a sweeping reform of the tax system in this country. بالله ليش جالسين No more live hiding قدام wealth كاميرا كذا؟ offshore, no more trust funds or creative accounting. A simpler, fairer, unavoidable set of tax laws. So, all you bastard public school أيوة. Snobs have got nowhere to hide. And earlier today, we revoked جالس your يسبسب هذا بيت passports. ابوه ولا كيف You الوضع؟ want 'em back? You want to leave like you threatened before the لا، لا. election? That's fine. But first, you're gonna pay up. You're gonna pay back. Advance are going to turn this country from a معطيها وضعية nation of اللي warring قال حكمة، ها؟ individuals into a team. When we عجبتني اللقطة اللي reclaim هنا يا إخوان. what's ours, that's absolute ferret shite. So to you posh twats, The people who pay you a pittance to serve them drinks in their private clubs. The people whose children you raise. جاي سكران، توني انتبه انا اللي ماسكه بيده يخرب بيته. Advance have this to say to you. It ends. تلاحظون هذا الاخضر يا اخوان؟ I suggest we all get pissed. I can't argue with that. Thank you for your time. نرجع للاستديو. Well, then, interesting acceptance speech there from the leader of Advance. حلو حلو And حلو. our apologies for the fruity language. Hopefully, we got that bleeped out for you in time. Okay. If not, someone's going to be in trouble. So, as the country braces itself for new government, that's all from us this evening at the National Nightly News. We'll be back tomorrow with full coverage of the first day under Advance. I'm Jeremy Donaldson. Have a دعاية، peaceful جهز دعاية. And we're out. Right, Good job, looks like everybody. you've got it now. Probably won't be coming back. Job's yours, mate. Boring Good luck. politics, then. Is this some weird fever dream? Am I dying now or something? You should be so lucky. ايش سالفة سحب علي هذا؟ See you ايش tomorrow قال؟ night. Not coming for a drink? Nope, got a date. Lucky you. Try not to get murdered. ياهو، خلاص خلصنا الحمد لله. Broadcast complete, challenge room unlocked. اوه، فتحنا تحدي ثاني، challenge room unlock. الظاهر هذا التحدي اللي بيشوطني انا. يلا اني اركز، والله توني اتعلم يا اخوان، اقسم بالله اني اول game العبها واول بث اعرضه. A sequence D sequence B. للاسف بس حصلت trophy Dave achievement. والله يا اخوان لعبه حماس، بس اني يعني اول مره العبها قدامكم، فصعب اني اشرح بنفس الوقت اتكلم واركز وكذا، فيعني مشوا لي يدي هالمره. بس يا شباب، اتمنى نالت على اعجابكم، لا تنسون ال like وال comment، ونشوفكم ان شاء الله على خير في مقطع جاي. السلام عليكم.